Mina olen Katrin Loodus ja lõpetasin 2008. aastal IT-süsteemide administreerimise eriala. Ja hetkel ma töötan Rahandusministeeriumis Oracle andmebaasi administraatorina. Ning mul meeldib. Mina olen Mart Mangus, ma lõpetasin see arenduse eriala ja tegelikult igasugu huvitavad asjadega ja hetkel siin suurem asi on arendan IT-kolledžile ja mitte ainult IT-kolledžile, vaid 9. teisele rakenduskõrgkoolile ka uut õppeinfosüsteemi. Seal arendusõrjalal on hästi positiivne see just võrreldes teiste koolidega, nii palju kui ma seal olen käinud, et hästi palju on sellist nagu praktilist, et nagu midagi, või noh, ütleme, kõik ained on nagu läbi praktika, et kui nagu midagi teoreetiliselt õpetatakse, on kohe nagu selline praktiline väljund selle asjal, et ei ole lihtsalt sellist teooriat niisama tuima. Minule meeldis administreerimise õppekava juures see, et see on küll selline, et nagu administreerimine tundub selline väga üldine, aga siin olid ära näiteks kaetud sellised nagu andmebaasi administraator, siis oli erinevad Linux administreerimise ained, millega sai väga hästi nagu üldist asja teada, võrgu administraator, et see andis nagu väga hea aluspõhja selleks, et edasi valida, mida mina edasi tahan minna tegema. Ja see oli nagu väga hea. Jah, mis peaks arendajaks tulema? No arendaja on äge, see arendaja. Ja siis mis admin? Sulle antakse mingi kast ja nüüd admin on igav. Ja tegelikult ei ole nii. Sa ei istu seal ja admini seda kasti. Sa saad samamoodi administreerimise erialal arendada välja erinevaid infrastruktuure ja süsteeme ja erinevad rakendustele andmebaase. Ja see administreerimise ala ei ole nii üksluine monitoorimine nagu tihti peale seda arvatakse. Aga arendamine, see on ikka ehit roboteid, arendada administraatorid saavad ka tulla roboteid ehitama.